gach duine agus fáilte chuig gob. Is mise Éire agus is mise Chulainn. Tá méid dul thuras beag timpeall na tíre le chéile. Beag spraíúil agus Fhaoláin go leor. I rith an Clár beimid ag roiint focail Ghaeilge atá mí tar éis bhailiú atá fós beo sa mBéarla sa lá atá nniuann. Freisin cloisfidh tú leaganacha cainte ó timpeall an tír chumá le samplaí de áiteanna ina dtagann siad suas inar n-amhránaíocht traidisiúnta ar bhiliocht agus ar scéalta. Ó iontach tá méid súil go mór leis an Turas. Chun tosnú amach tá sampla de seo i teaghlaigh an Clár seo gob. Cílín gob béal nó mouth. Tá an focail gob sa phrása gob music freisin, agus is bailach eile é sin míniú a thabhairt ar lilting. Seo sampla beag de gob music ón our gobs. With me rum rar fall de diddle dar beedle lighty dighty do. Tosin ar Turas beag I Loch Garman. Tá chundé Loch Garman leaganacha sa hÉireann. Tá sé mar chuid de chuig a láin. Tá go leor áiteanna, simúla agus stairiúla I Loch Garman. Chulainn, cé áit is fearr leat cuairt a thuirtear ar chundé Loch Garman? Well, is brála méid dul suas cnach ina gcuir, mar tá a lán stair buint leis agus tá réircanna iontacha de Loch Garman ó bhain cnic. Ein tíim is áit álanna. So an céad focail atá me chun roinnt libh na prescín. Formid an focail seo ó múntúir me scoil I chundé Loch Garman múntar fiontáin. Roinnt sé go leor focail linn agus thuaimid ansultas ag feilim faoi an ceann seo, prescín, agus go háirithe an scéal taobhhirirde. Cílín an focail prescín a rough apron. Ryan fiontáin scéalinn faoi é féin agus nuair bhí sé óg ag fasa aníos I chundé Loch Garman. Dúirt sé linn nuair a tháinig fearr áitiúil chun na síalta a scapa timpeall na fork gur chuir sé an ceist seo ar mháthair fiontáin. Will you make me up a prescín? Mar soldún an rud atá a gceist le prescín nó apron, ná go tain sé thar de ceann, timpeall de crumán agus de gná bín póca chun tusaigh fuirfa chun na síalta a stóráil. Rinne mháthair fiontáin prescín ó sean léine amach timpeall an tí, ceann go siise é I mbealach áirithe anas go mbeidh cuma prescín air. Tá an focail prescín fós an úsáid I Loch Garman agus in áiteanna eile timpeall an tír. An bhfuil aithne agat ar an focail seo san áiteanna bhfuil tú.